Mo kpalli nyɛla binshaɣu din nyɛ binshaɣu din viɛli pam ka a yi niŋdi li shee a zaŋla azaɣa niŋ di puuni ka a zaŋ azaɣa niŋ di puuni ka loli viɛnyɛla amaa di yi niŋ ka a bi loli viɛnyɛla o ku taai buɣum maa kpɛ ni o nyohi la o nuhi ka o zaŋli ʒili labi o ni di ni bi tu ni o zaŋli niŋ barina shɛli ka o zaŋdi niŋdi barina a ni nyɛ ka o zaŋli tum barina ka amaa a mi buɣum yɛltɔɣa ka kpuɣi buɣum ŋɔ pam a ku yɛn tolimi hali n ti sheegi n ti bahi a ni yɛn bahi luɣu shɛli o zuɣu ti ni niŋdi li shɛm m-bala di yi ku niŋ ka a gbubi mɔ palli a mi daa mali li chani shɛm mɔ palli bi silindi tiŋa a ku kpuɣi li a yɛn kpuɣi la zuɣusaa a yi sili mɔ palli tiŋa mɔ palli maa zaa yɛn taala buɣum ka di mi yi taai buɣum a ni bahi li a ni bahi li tam shɛli maa a ni niŋ a yi a taba yɛn tɔrimi ka kahi mala amaa di yi di niŋ ka a mi di gbubi Shɛba ni yɛri ni bɛ ni bɔri a dini maa gba di bi kana nti niŋ li. Bɔ zuɣu din kuli chani shɛm m-bɔŋɔ ka lo din chani shɛm m-bala. Di chanimi ni suɣili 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 hali ka di ti ka di ti paagi luɣ shɛli n ni yɛn zaŋ li chaŋ ti niŋ. Bɔ zuɣu ti ni lɔri li ŋɔ maa, a lɔri li maa ka mi la di pala a ni lo palli ku tooi lo mɔ palli ka di yi toli ka wum nyaɣisim. Din mi ŋuna di nyɛla dunoli maa kali. A yi bi to mɔ palli, a bi to buɣim ka a yuli ashaara yuun palli maa puuni. Di zuɣu yuuni piligu din nyɛ ti ni jɛndi ti zaŋ Dagbansi maa zaŋ labi. Ti yi zaŋ li labi, di doli ti nyaaŋa maa bɛ ti ku lan tooi gbubi shɛli. Di ti ku yɛn nyɛla ayaa yooi di mi bi tu. Dagban Dagbaŋ m-bala maa, dini n-nyɛ Dagbaŋ maa ka ti lɔri li maa. A yi lo li, a mi a yɛn lo li shɛm ka so gba da li bee ka so gba kpuɣi li n-chaŋ ti ku kali maa ka di anfaani. Ŋun maa ku alibarika din beni maa ka o gba di li. Ka ti ni lɔri ŋɔ pala di shɛli m-bala. Bɛ a ku kpuɣi li, di nyɛla bɛ ku moola buɣim ka yɛn piligi buɣim. Aai, buɣim ŋuna n piligiri li mi. Di ku mooi buɣim maa, aai, ka gbubi li binshɛɣu kam ka di yɛn zaŋ li du, ka a yɛn zaŋ mi n-gbuba. A ku yɛn gbubi li mi lala hal ka bɛ ti to buɣim maa nti bahi. Ka bɛ ti bahi li tam shɛli ka yi ŋma vari. Ka yi ŋma vari ŋɔ maa tam shɛli maa, di ta mɔkpala ŋun naaya ni di kpuɣi vari maa mi di zaŋ ʒiɛm ni wahi kali wahi n tɔrina hali na zaŋ ka labina nayili ni ti chɛnya woligi maa naa la o tam bi yuun soli bahaya sokam zaa yi vuuri ginda ni o diɛma sokam ni tooi diɛm Dagbaŋ diɛma ni maa ka di ka muɣisigu shɛli kali maa lɔri maa ti bi lɔrila ti kɔŋko n lɔrila ka di bɛni bɔrigi di mi bɔrigi mali wuhiri ka di bɔrigi maa biɛla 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 ka ti lɔrili hali ka biɛla biɛla bee bihi maa gba gbaali. Binshɛɣu mi a ni gbuba ka mi ni di nyɛla din yɛn naagi di tu ni a zaŋ li wuhi so. Ani ka ti lan kani ka bi teeri ti bala ka di chɛ ka ti lɔrigi m-bala. Zuɣu sokam paŋ o maŋa ka a mini buɣim maa kali m-bala ka ti niŋ ti lɔrigi maa ka di nyɛla ti lɔrimi ni kali maa di pala ti lɔrila suhuyurili. O nyɛ ŋun kpe luɣili kam ka bɔri li, a ni tooi kana nti nya li ka di niŋ a anfaani. Ti ni ku niŋ o, ti na ku be di lɔbu maa puuni zuŋɔ dabisili ŋɔ hal zuŋɔ ni biɛɣuni zaa a kana ti naan kɔŋ a ni nya li. N yuli m-booni Afa Mahamadu ka salo lee mi a yupaai shɛli beni bɛ booni lala Dugu. To Dugu maa n yupaa m-bala ka bɛ boona. Lala bolli zaa zaɣ yini kamani tooni ka Naawuni niŋ ti ka tari ti ni lɔri chani shɛm bala ka ti bɔri ni ti neei daadama Dagbaŋ bihi ka bɛ baŋ binshɛɣu din be dɔm Dagbaŋ suhu maa di chaŋmi zaa ka chɛ lan mi Dagbaŋ hali di bɔhi Dagbaŋ maa wula n-nyɛ li wula n-nyɛ li bɛ mi li ka nya Dagbana ka ti niŋdi li m-bɔŋɔ ti niŋdi niŋdi sokam zaa baŋ ŋɔ palli ni lɔri shɛm a yi lɔli a ni yɛn niŋli shɛm ka di di anfaani din sokam zuɣu ti paɣiya pam o niŋ ti di ka tali sokam kpaŋ o maŋa o gbubi buɣim ŋɔ palli ŋɔ nya di nyɛla sokam noli noli maa ka Dagbamba kɔŋ tɔri sokam tɔri li ka ti niŋdi li jɛma ti bihi maa mini ti yaansi maa bi ti bɔrigi din chɛ ka ti lɔri li maa di paɣiya pam ka di niŋ ti ka tali kam bɛ luɣili kam ŋun niŋmi kpaŋ maa ŋɔ ni biɛɣuni zaa a kana a ni nyɛli ti biɛri a bɔrila mo bɔbili ka a kana a nya n ti lo n gba nyɛ biɛla ka a mi bɔrila mo kpala maa ka di mo kpala maa m-bɔŋɔ ka ti bɔri maa ka din bɛ shɛm m-bala a yi lɔli a ku yɛn lɔlimi ka di kpaŋ ʒɛya ŋɔ mo kpalli ka a kpuɣili hali n-chaŋ hali a ni bɔri luɣ shɛli.